bersama WF2 Project Remix.
Itulah suara EXO Audiolo. Ladies and gentlemen, this is music from and production.
Audio. Jangan lupa tangan yang di atas
satu berikan panggilan dulu dari para korban kanjuruan disaster. Oke, kita meriahkan, kita bahagiakan, dan kita apresiasi bahwa kita juga Arema masih. Semua tangan di atas. Salam satu jiwa. Siapa bilang kita akan berduka? Satu jiwa. Siapa bilang kita akan Salam berkata? satu jiwa. Kita semua berduka. Kita juga Arema masih. Satu rasa, satu jiwa. Satu rasa, satu jiwa bersama Arema. Kita juga
Oke, dulur, terima kasih yang sebesar-besarnya kami segenap kru dari KF Pro Audio, dari Brewog Audio, dari MHN Nusantara dan juga EXO Audio mengucapkan selamat malam dan selamat berpisah dengan harapan bisa berjumpa kembali di lain kesempatan dan di situasi dan kondisi yang lebih menyenangkan. Terima kasih buat semuanya, kami atas kru DJ Dona Orisa dan semuanya Artoman Singgol Munisi mengucapkan selamat malam dan sampai berjumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi Salam satu jiwa. Salam satu jiwa. Salam satu jiwa.
Terima kasih yang sebesar-besarnya kami segenap kru dari KF Pro Audio, dari Brewog Audio, dari MHN Nusantara dan juga EXO Audio mengucapkan selamat malam dan selamat berpisah dengan harapan bisa berjumpa kembali di lain kesempatan dan di situasi dan kondisi yang lebih menyenangkan. Begitu Mas Bre, monggo.